Halò, a chàirdean. Ciamar a tha sibh? Tha mise caran sgìth, ach tha plangaid agam, 's tha cupan tì agam. Dè tha seo air a' chupan? Sin agaibh e, 's e cailleach-oidhche. Ach tha mi airson sgeulachd a leughadh. Mar sin, dè mu dheidhinn sgeulachd mu dheidhinn cailleach-oidhche? Seo e. Wow, thuirt a' chailleach-oidhche. Tòisichidh mi. Cailleach-oidhche. Sùil mhòr a tha seo. Uill. Air an oidhche, nuair a tha sinne sgìth 's a' dol dhan leabaidh, bidh na cailleachan-oidhche a' dùsgadh. Uill, tha mise sgìth 's a' dol dhan leabaidh. Ach seall, tha an cailleach-oidhche a' dùsgadh, a sùilean dùinte, agus tha i a' fosgladh sùil a-nis. Sin an saoghal a th' acasan, nan dùisg tron oidhche. Chì iad san dorchadas le na sùilean mòra cruinn aca. Uill, seo an dorchadas san oidhche. Fios agaibh gu bheil e san oidhche, 's gu bheil gealach ann. Dè cho dorcha 's a tha a h-uile sìon, ach sùilean mòra cruinn aig an cailleach-oidhche, agus sin mar a bhios iad a' faicinn a h-uile rud san dorchadas. Ach a' chailleach bheag seo, bha sròn a' cur oirre. Sròn. An àite fuireach na dùisg fad na h-oidhche, mar bu chòir, nach ann a rinn i cadal mòr. Obh, obh. 'S cha do dhùisg i gus an robh an latha a' briseadh. Ò, cailleach-oidhche bochd. Bochd is tinn. Ach bidh sibhse nad chadal nuair a bhios tu tinn. Bidh mise cho sgìth nuair a bhios mi tinn. Agus sin na thachair dhan chailleach-oidhche a tha seo. Mar sin, bha na cailleachan-oidhche eile nan dùisg tron oidhche, bha an cailleach bheag seo na cadal mar a tha sinne san oidhche, agus dhùisg e sa mhadainn nuair a bha sinne a' dùsgadh. Wow, thuirt a' chailleach-oidhche. Cha mhòr gun do chreideadh i a sùilean. Bha an taigh blàth agus iongantach agus pinc. Chan fhaca an cailleach-oidhche riamh a' mhadainn nuair a bhios a' ghrian a' tighinn suas. Chan fhaca an cailleach-oidhche riamh an taigh cho pinc 's a tha, no cho blàth 's a tha e ren latha. Wow, ars a' chailleach bheag. 'S i a' faicinn a' ghrian buidhe a' deàrrsadh tro cheòl na mèinne. Seo a' ghrian, agus tha i a' deàrrsadh. Dè an dath a th' air a' ghrian? Yeah, tha e buidhe. A' ghrian buidhe. Wow! ars ise, a' coimhead sgòthan geal mar chanach a' seòladh ann an adhar soilleir gorm. Seo na sgòthan nan neòil agus tha iad geal. Ach an adhar seo gorm. geal is gorm, agus seo Cailleach Bheag na h-Oidhche. Coimhead air a h-uile sìon. Dath eile a tha seo. Wow! ars an tè bheag na h-oidhche, nuair a chunnaic i gun robh duilleagan na craoibhe aice uaine. A bheil cuimhne agaibh, bidh cailleach-oidhche nan dùisg san oidhche nuair a bhios a h-uile sìon dorcha. Am bi thusa a' faicinn nan dathan nuair a bhios e dorcha? Cha bhi mise. 'S dòcha gun robh ise am beachd gun robh na duilleagan dubh, is dòcha, no donn. Ach seo na duilleagan, duilleagan na craoibhe. 'S dè an dath a th' orra? Uaine. Uaine. Dè na dathan a th' air a bhith againn? Pinc. Agus buidhe. Agus gorm. Agus uaine. Dè an dath a bhios air an duilleag eile? Wow, thuirt i. A' faicinn nan dealan-dè. Cho snog is cho dearg. A' sgèith seachad. Seo na dealan-dè. Nach eil iad bòidheach? Agus seo Cailleach na h-Oidhche, coimhead oirre. Agus dè an dath a th' air na dealan-dè? Tha iad dearg. Dearg agus orains agus geal agus dubh, ach tha iad dearg. Chunnaic i iad a' laighe air na dìtheanan orains. Seo na dealanan-dè agus tha iad a' laighe air na dìtheanan a tha seo, na dìtheanan a tha orains. A' fosgladh bòidheach ann an solas na grèine. Fios agaibh gu bheil na dìtheanan dùinte san oidhche, agus bidh iad a' fosgladh nuair a bhios a' ghrian ann. Mar sin, chan fhaca Cailleach-oidhche riamh na dìtheanan fosgailte. Shuas anns an ùir, bha na sgòthan air a dhol glas agus thòisich an t-uisge. Obh, obh. Seo an ùir, bha e cho gorm agus a-nis tha e liath, tha e faisg dubh an seo. Is thòisich an uisge, tha uisge a' tighinn a-nuas. Ach bha a' ghrian, bha a' ghrian fhathast a' deàrrsadh. Dè tha sin a' ciallachadh? Nuair a bhios uisge a' tighinn a-nuas agus nuair a bhios a' ghrian ann, dè an dath a bhios air an ath dhuilleag? Wow! Ars Cailleach Bheag na h-Oidhche, a' faicinn bogha frois a' lìonadh an ùir le dathan. Dè na dathan a tha seo? Dearg, orains, buidhe, uaine, gorm, purpaidh. Nach mìorbhaileach sin? Agus, cuimhnich, chan fhaca Cailleach Bheag na h-Oidhche dathan riamh, riamh roimhe seo san oidhche san dorchadas. Shuidh i gu toilichte anns a' chraobh a' coimhead ris a' ghrian a' dol sìos agus a' ghealach ag èirigh. Agus smaoinich i, tha an latha loma-làn dhathan brèagha. Seo a' ghrian. Tha i orains a-nis, chan eil i buidhe, tha i orains air sgàth 's gu bheil i a' dol sìos. Seo an gealach. Agus tha sin a' tighinn a-nìos. Ag èirigh. Ach, cuimhne agaibh, tha Cailleach-oidhche a' smaoineachadh, wow, tha dathan air feadh an àite, tha seo cho brèagha. Ach, dè thachras nuair a dh'èireas a' ghealach mar seo? Wow, ars ise. Tha an oidhche brèagha cuideachd. A' ghealach. 'S na rionnagan. Chan eil air an t-saoghal cho bòidheach. Cho bòidheach 's gun do dh'fhuirich i na dhùisg fad na h-oidhche dhan coimhead, mar a h-uile cailleach-oidhche eile, dìreach mar bu chòir. Sin e. Seo cailleach-oidhche na cadal. Agus seo na dathan a dh'ionnsaich sinn san sgeulachd, a chunnaic sinn san sgeulachd. Buidhe, uaine, gorm, dorcha gorm, purpaidh, glas, geal, pinc, dearg agus orains. Agus tha seo ag ràdh, gheibh sibh na dathan àlainn sin anns an leabhar seo. Seall troimhe agus feuch am faigh thu lorg orra gu lèir. Uill, chunnaic sinn a h-uile dath, nach fhaca? Pinc, buidhe, gorm, uaine, dearg, orains, liath, Dè bha pinc? An e pinc nuair a dh'èirich a' ghrian? Càit a bheil an duilleag sin? Sin aois na bheinn. Agus dè bha buidhe? Bha grian buidhe. Seo grian. Dè bha gorm? Bha na speuran gorm. Agus dè bha geal? Bha na sgothan geal. Agus dè bha uaine? Duilleagan na craoibhe uaine. Agus dè bha dearg? An robh na dìtheanan dearg? Cha robh. Bha dealan-dè dearg. Dè an dath a bh' air na dìtheanan ma-thà? Bha e coltach ri dearg, nach robh? Bha na dìtheanan orains. Seo na dìtheanan orains. Agus dè bha glas? Yeah, bha na sgothan glas. Agus dè bha iomadachach? Bha frois. Seo e. Ach bha cailleach-oidhche cho measail air speuran na h-oidhche, ghealach agus a h-uile reult. Cha do chadail e ged a bha e na dhùisg fad an latha cuideachd. Ach cha bu chòir dhuinn-sa a bhith mar sin. Tha sinn sgìth, agus bu chòir dhuinn a bhith a' dol dhan leabaidh a-nis, dìreach mar bu chòir.